IFM News Sports. Sana nakaliklik itinatadem nga obserbasyon ni Senate President Tito Soto tikas na nakadidilaw a proseso iti panag-officiate ken panagdesisyon kadagiti referees aglalo iti Game 3 ti Philippine Basketball Association Season 50 Philippine Cup iti nagbaydan iti San Miguel Beermen ken TNT Tropang Giga. Babaen iti social media account ti Senador nasdaw ti dati nga national bowler ken dati a presidente iti Asosasyon iti Sports ti nagpaydo mga panang-implementar iti professional a liga may panggep iti krusyal a pasamak iti ayayam. Según ti Senador, sana may pakita iti PBA coverage, iti replace, kaditi challenges ang may pakita laingen, kalpasan iti desisyon ang nakadidilaw nga kasla ada hidden errors ang maisupadi iti NBA ang maipakita umuna iti replace iti insidente iti Maysa ngay ayama. Maysa taga-suporta pa iti liga iti nag-react nga importante ang manayunan pa iti PBA iti mas adadu pa nga head coach challenges tapno maliklikan iti negatibong epekto iti officiating iti resulta iti ayam aglalo iti kritikal as sitwasyon. Para iti IFM Sports, na ito ni Idol Joey C. Tatak IFM.